sing ke kakedaralung. Banadwan mo iking Diyos kekeng kailangan. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Panalangin miya bansaming beitan at ding saplang bansa diyan mong kapayapan. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. King lagyo ning ipampo ning anangampo ning Espiritu Santo. Amen. Kapatad, antimo nga anak na ningnuan ay induta mo, makatipon tamo, arap ning mapagmalang larawan na ban parangalan tayo at manalangin para king hanggang kailangan tamo. Uli na ning eta matampang anak, adwan tapa mo ing pakalulo at kapatawaran ng Diyos. Mapamakalulong iba, tinuod ming dibinong anak mo, banat mo sana kami. Kapamilataning kamatayin at pangasubling mebi, at bandi na kaming bayong biye. Ulen initi, gawan mo kaming anak mo, bano'y kakalugod kami kang Kristo. Emo may katapilan kimilabas sa panahon, kailingwan mi ting matas sa dangalan. Mi kasala kami, karinggay kayong kapatad. Lepastangan ng daka, mapamakalulong iba, patawaran mo kami, king pamanisiming mataktak king kasalanan mi. Adwan mi, impakaluluwan mo kami, mi bebiyeke sana kapilan man, antimon tunay mong anak at tapat. Mayang alang dungis, talaning munag, me pili ba, yuying pamaglalang, magdalang ta, gumpelaban king marok, ampon pamanat bus, king ketawan, damdaman mo, sanaing kekeng dalong, law and mating, yatong tilpakan mo, iyachat mo, gamat mo ke kamingan, Maryang alang dungis, Indoning Diyos. Ngalan, mike kang kalinisan, ing Diyos sana, ikem pakaluluan, panwalo
chat mong gamat mo ke kamingan. Maryang alang dungis, induning Diyos. Panalangin ning nobeno. Pakamala na induning alananggang saup, manibat king krus, Jesus bingnya nakake kami, ban maging indumi, ikaing maganakang dili, ing malugod dili, karing sablang indu. Malugod mo keng balikdan, ikaming kekang anak, nginingaduan mi ing kekang saup, kinganggang kailangan mi, lalong-lalo na. Inyang atsuka paketi king yatu, kaluguran na indu, biryan mong dinake ka, king kasakitan aning kekang anak. Uli ning sikanan mong ibat king kekang kasalpantayanan, ampon kapaniligan king lugod ning iba ning Diyos. Tinggap mo ing keyang kaburyan, agyang emo atalus. Ikami man ating keng krus, ampon kapagsubukan. Pamisan-misan may bug na keng misalda kakapibabatan. Lusok ming pakamala na hindu, idake mo kami king maragul mong kasalpantayanan at kapanaligan king Diyos. Ipaganak mo ke kaming alangpat na, inglugod ning Diyos ke kami, kim pakibatanongan ding panalangin mi, kim bage anong makananulang lusok makakayap ke kami. Pasikmanangan mula rin puso mi, ban adalami niya ing krus, anti mo ing dibinong anak mo. Saupan mo keng makatalus, king ninuman darake, king krus ng Kristo, alang sala indumake ya naman kim pangasubli ng mebye. Luso kapakamala na hindu, nangisipan mila rin kekeng pigagap, emo pabustaning kalingwan mi, ing kailangan ding aliwa. Maraguling lugod mo karing aliwa, saupan mo kami ngayapusan daka, kabang manalangin kami para karing kekeng kapagnasan, at para karing kapagnasan daring hanggang at tsuketi makipagnobena. Pagamwa mo mi keka, kekeng hindu, insaupan mo kami sanang magdalang kapasnawan, karing masakitan pong maging nalu. Dinan mo lang kapanaligan ding kalulo at dingalang kapanintunan. Pamatulan mo la ring malungkot, maging mayansa, ing kasakitan ding maliligalig. Ituro mo ing katuliran, karing liligalig karela, at ibalik mo kin Diyos, detang hanggang linapastangang keyo. Lusok pa kamala na hindu, saupan mo kaming manginlag, king kasalanan na mikawani ke kami, king ipangatsuban mo, at king balang metong at metong ke kami. King nipnong kapanaligan ke ka, bibili ming sarili mi, lalam ning mantuning mapanlualo mong hindu, at panatag kaming manalig, king mayupaya mong kasaupan. Yanasa. Panalangin para kimpi bale-bale, induming alanggang saw, pinilira kang reyna, ni kekempi bale-bale, bendisyonan mo rin kekem pamilya, king malusok mong lugod indu, mananasaning sakramento ng kasal, buklora na lang matalik ding miyasawa, ban kanita, manatili lang tapat, king metong at metong kapilan man, at mikalugod la. Antimo ng makananing lugod ng Kristo, king banal a kapulungan. Bendisyonan lo ring sablang pengari, luguran dalasan at pakamalan, ding anak a penibala na karela ng Diyos. Ibiyara sanang parati karela, ingalimbawa, ning tunay biye Kristiyano. Sopan mo lang paragul ka ring anak da, king lugod at takot king Diyos. Bendisyonan mga ding anak, ban luguran dalat igalang, ampon pamintuan ding kerlang pengari, king malugod mong kalingapan, karin milalalong ipanabala ring kay nakan ngeni. Dinan mo kay ngang masabal kin dapat ming dikilan, bangawan mi ing keken dake. Kanita, maging santungan ng kapayapan ing kay kaming pibale-bale, antimwing sarin pibale-bale karin Nazaret. Ika ing kay kaming uliran, sopan mo kami, bandagol aldo-aldo into neming lugod king Diyos, at karin paraming tao. Ban kanita, ing katuliran ng pangkapayapan, masayang mag-ari,
king kabilugan ng pamilya ng ketawan, Yanasa. Kaya duwanan king induning alananggang saup. Santa Maria, ipanalangin mo kami. Santang Birhen, kinagling alambakas kasalanan. Ipanalangin mo kami. Kekeng induning alananggang saup. Ipanalangin mo kami. Ikeng makasalanan, mamasa kami keko. Malugod ay Hindu, sopan mo kami. Ban mikatnon kami kimbanali Espiritu at maging matatag kaming talapatutuking lugod ng Kristo karing hanggang tao. Malugod ay Hindu, sopan mo kami. Panaldo-aldo, lalo kaming maging kawangis ng Yesus antimoy ka. Malugod ay Hindu, sopan mo kami. Ban maging mamu kami at mapakumbabalob antimoying ke kanganak Yesus. Malugod ay Hindu, sopan mo kami. Ban pitakutan mi impangabating naning pamika, kaluguran mi king Diyos kabangkaba, paulinaning kasalanan na yemi sinisyan. Malugod ay Hindu, sopan mo kami. Ban paratiming pagdulapan ing pakaluluna at kapatawaran Kristo, king sakramento ning pamagkumpisal. Malugod ay Hindu, sopan mo kami. Ban atalus mi kinging Diyos magsalita yake kami, karing mga palyari king biemi aldo-aldo. Malugod ay Hindu, sopan mo kami. Ban aldo-aldo manalangin kami, king mipnong lugod at kapanaligan, lalong-lalo na king oras ning tukso. Malugod ay Hindu, sopan mo kami. Ban atalus mi ingulaganing pamanyambang king Diyos, abe-abe king Eucharistia. Malugod ay Hindu, sopan mo kami. Ban daguling lugod mi kang Kristo, ampon karing paraming tao, kapamilya taning maralas, apamakinabang. Malugod ay Hindu, sopan mo kami. Panigalang milaring katawan mi, anting santunganing banal ay Espiritu. Malugod ay Hindu, sopan mo kami. Ban magkapilit kaming maging tunay Kristiyano, kapamilya taning malugod ming masabal karing aliwa. Malugod ay Hindu, sopan mo kami. Ban napakilala ming dangalanan ning pamagobra, kapamilya taning pamanyapat mi karing mismong obra mi, king mipnong sipagan at kalausan na lug. Malugod ay Hindu, sopan mo kami. Ban patawaran mila manibat karing puso mi, retang linapastangan ke kami. Malugod ay Hindu, sopan mo kami. Ban akilala ming dewakanan ning pamagdulap king sarili ming kapakanan, ning atin namang mapiperwisyo karing aliwa. Malugod ay Hindu, sopan mo kami. Ban gunyat kami para king matulid, apami palaganap, king pibandyanan iting iyato. Malugod ay Hindu, sopan mo kami. Bani dake milaring aliwa, king gelingan mi, para king ikasaplala ng komunidad. Malugod ay Hindu, sopan mo kami. Ban tanggapan mi ing kekeng katungkulan, king komunidad, king espiritu ning tapat apamanyuyo. Malugod ay Hindu, sopan mo kami. Baning banalay espiritu, tayrani at pasiknangan, ing Santo Papa Francisco, ding obispo ampon ding pari. Malugod ay Hindu, sopan mo kami. Ban mi pagkaluban kaming dakalabokasyon, king pamagpari at biyerelyoso. Malugod ay Hindu, sopan mo kami. Ban adalam niya ing belwan at lugod kang Kristo, karetang epa, makibalo keyo. Malugod ay Hindu, sopan mo kami. Ban king nanumang atutuklas da at apapalto kaya panding tao, baluming kilalanan, kingin Diyos iyang makiyupayang ke kami, ampon king sabla. Malugod ay Hindu, sopan mo kami. Ban king oras ning kamatayan, makasadya kaming lungob king kayaryaning ipangatsubanwa. Malugod ay Hindu, sopan mo kami. Ban kanita mate kami at tsuking kapayapan at pamakikasundo kang Kristo, ampon karing paraming tao. Malugod ay Hindu, sopan mo kami. Ban mi pamatulan kami, king kamatayan daring pakamalan mi king bie, paulning kapanaligan mi king ginung sinubling mebye. Malugod ay Hindu, sopan mo kami. Banding kapatad ming miyango na bie, agad na lang midakayanan, king pangasubli ng mebye ning anak mo. Malugod ay Hindu, sopan mo kami. Banala Maria,
Sopan mo kami, karagay kayong kailangan. Ipanalangin mo yung kabilugan na balayan ng Diyos. Mananasanang payabok ng kay kami, ingalangga mong sawo. Ginubinye may Maria ke kami, ban maging endumi, maka talagang sumaup ke kami, kimbalang penandit. Ibiyem ke kaming grasyang magsakdal kami, kaya king nanumang ke keng kailangan. Yanasa. Indonin Diyos, Indonin Diyos, nanumoy nga duan mo. Aliwaing bandining yato, yaning tulang ko, kupaso. Indonin Diyos, Indonin Diyos, oy ning imbot ko. Inganak mong mahal, ake kang kakaulan, Jesus abandi mo. Indonin Diyos, Indonin Diyos, ani ko king malat. Ipakit me ing anak mo, ano kumi sadsado. Indonin Diyos, Indonin Diyos, oy ning aduan ko. Nung miras na sa ing tauli kong Oras, agad ming pakit kako. Panalangin ang kapasalamatan. Ay, Ginoong Yesu Kristo, tunay at tiyuking kasanto-santusan e Eucharistia, sambanda ka, may tulayang ipa, king iya ang pong ika, may kametong kayo. At king kapamilatan mo, pakikasundo na ing sabla king sarili na, ipagkalumuke kami, ing grasyang tunay kapasalamatan, para king hanggang dapat ning ipa para kay kami. Laus kaya sana lubmag salbat karing kasalanan mi, at laing kayong gawang kapaglarinan para kareti. Kapamilatan mo, pasalamatan miya ingalanggang ipa parking kalam nimye, lilanganing sablang makapagmulalang bagay keti yato para kay kami. Abali mila sanang gamitan masalese, ban kapamilatan da, dagol ing lugod mi para kay ka. Bawo ning sabla, pasalamatan miya ing ipa, ing tinubod na ka kay kami. Peka maragul diling tanda ning kayang lugod, ban ikabus na kami, at nganggang lelangan, kapamilatan ning kamatayan mo't pangasubling mebye. Pasalamatan da kagino, imbinye meke kami, ing mismong indumo, ban maging indumiyang alanggang saw. Mananasanang ding dakalakalam at inggap mi, uli ning kayang pamamilitan, at lalong-lalo na uli ning pamagnobena mi, di na kaming lalong maragula kapanaligan, king malugod ng pakalulo ning Diyos, ang poking alanangga ng saw, ning malugod ming indu. Daptami sana kapilan man, ing banal ang kaburyan ning Diyos, at manatili kaya sana kinlugod na kabang-kaba. King kabalbanalan at Trinidad, Ipa, Anak, at Banal Espiritu, miyabiyeng dangalan, ligaya, ang pangkapasalamatan, angga king alanangga yanas. Yanasa. Panalangin para karing masakit. Ginong Yesu Kristo, piya ko mo rin kekeng kasakitan,
at pisanan mula rin kay kaming kalungkutan. Banipakit mong masala kay kami, ing ulaganan ng kainan at kapibabata ng tao. Malugod mo ang pakiramdaman, din kekeng panalangin, para ka ring masakit, ipagkalub mo ing detas sanang hanggang ating kapanamdaman, paulin ning sakit, akilara king makabilang la, karing mepili, ayawsan mong nuan, saupan mo lang makatalus, king kayabe mula king kekang kasakitan, para kin pangakabos ning yato. Yanasa. Manalangin tamo. Ginong Diyos, kapamilatan ng misteryo ng kamatayan at pangasubli ng mebye ng bugto mong anak. Depat mo ing pamanat busking ketawan, kimpip nung kapanaligan. Papasyag mi, iting misteryo kin sakramento ng Eucharistia. Sopan mo kami, bandagol alang likat, ing bunga na ning dapat mong pamangabos, kapamilatan ng Kristong Ginoo. Yanasa. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Nagyon ng ibampo ng anapon ng Espiritu Santo. Amen.
karing sabla. Kaniting banalamisa, yabe tayo karing panalangin tamuing kapasalamatan naning balayan naning maya papastol. At timurin ng kapasalamatan dari Sita Celis, Erwin Dizon, Grace Muñoz, Garcia family, Ocampo family, Mariela Cristina Pineda, Alma David, Marites Layug, Antonio Borlat and family. Special intention di Encarnacion Bernardo and family, Mr. and Mrs. Jessie Salak and family, Maria Manalo. Birthday Thanksgiving di Edwin Lugto, Norman Lagutan, Diana Kanda, Chloe Kyra, Abigail Bravo. Safe travel ng Daniel Fernandez. Yuli no sana king maligaya ng kayarian, ding kapatad tamong mayango na biye, lalong-lalo na di Cristeta Singyan, Amado Calma, Alejandro Manalo, king karelang first death anniversary. Perla Lampa, king kayang 9 days. Timurining kaladwadari, among Bong Gopez, among Mar Miranda, Leonor, Noli Sr., Edwin, Norma, Eduardo, Monique, Amado, Gervasio, Statonino, Cesar, Betty, Jose, Nestor, Delita, Josepino, Alberto Sr., Victorino Sr., Teresita, Sabrina Rayleigh, Juanita, Sigundina at Javier. Anting metong a pamilya, talakad tapo at makyabe king dalit a pamuklat. Balaya
King lagyuning ipam poring anak, kaporing Espiritu Santo, Amen. ing grasya ning ginutang Yesu Kristo, ing lugod ning Dios, at ing sala ning banal na Espiritu, manatiliya kay kayungan. At kekan timurin. Pakamalan kong kapatad, kaniting misa, kabang magdebusyon tamo, king induning alananggang saup, pagbasusyan taya naman po, ing pamakisan metong naning mabilog a parokya naning maya papastol, karing sablang kristyanong malulupig mabilog ayato, ding kristyanong mayalipusta at ding kristyanong mangailangan. Kaniting misa, makyagom tamo king karelang kasakitan, karing karelang sakripisyo, ban ing Santa Iglesia manatiliya, king kayang kabanalan, king grasya, at mikit king sabla, ing panyulong na, king mas matibe, kasalpantayanan. Batangan pong maging karapat dapat si siyentala pa, panyawad talang kapatawaran at pagkalungkutan tala, ding sablatang kasalanan. Itangan po, magkumpisal ko, King Diyos sa may payang tutu, at kaya kayo kapatad, uling mikasala kong bina, king isip amano at dapat, at niyayaliwang kakulangan. Uli nito, ipaniga po ang Santa Mariang Kapilanman Virhen, karing sablang anghelang pong santo, at kaya kayo kapatad, ipanalangin niyo ko, King Diyos sa ginutam. ing Diyos sa mayupayang tutu, pakaluluwa na katamo, at kimpangapatawa daring kasalanan tamo, idala na katangan sana, king Bie Alananga. Amen. Itangan po. Ginoo, pakaluluwan mo kami, era kaliguran, antimoing karampatan, Kristo, pakaluluwan mo kami, emilalingapan, kapatad ming mangailangan, Ginoo, pakaluluwan mo kami, emilagi namit, matampaing kekang lelangan. Manalangin tamo. Hoy paming mayupaya, iubog me ke kami ing wangis ning ke kanganak, at palabungan mo sa ing biena karing pusumi. Itubod mo keng maging talapatutu ning tula abunga ning maya pabalita king yatu, amat bud king kapayapan at pangakong makalingwan. Itingan po aduan mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Pamamasang iba't king libro ning propeta Daniel. Misa na bengi, kinumbira na lang aring Belsasar, ding libong marangal a tao, king metong amarangal a bangketi, at miya beya belang miminum alak. Kabang miminum la, inutos ng Belsasar, ingidalaro kaya ringginto at pilak akopa, at lulanan alak at simsam ng Nebuchadnezzar, at tatana karinking templo ning Jerusalem. Pepakwana la ning ari, banyo, ding marangal a tao, ding kayang asawa, at ding babaying kasesena, makayunom la kareting kasangkapan. Kanita mo rin dinggintong kopo at lulanan alak, mi dalalo arapana, at minum lang ang alak kareti, at pinuri rala, ding Diyos-Diyosan amegawaking ginto,
pilak, tangsu, bakal, dutong at batu. Kabudabud ing metong agamat ning tao, lintoya, at migmulayang sinulat king pader ning palasyo, nung makatangad ing sala ring sulu. Ikit nening ari kabang susulat ya iti. Menimutlaya at binayang mitakutan ang gaking ginalgal laring tudna. Kanita delare i Daniel king arapaning ari at nganing ari keya. Ikapin i Daniel ing hudyong bihag at ikinang tatako inyang ibatya huda. Abalitan ko king espiritu ring banal a Diyos at tsukeka at king ating kang beluan at kabyasnan. Abalitan ko king malyari mong ay kanako ing makalihim dang kabaldugan at kamalinawan ding misteryo. Nung abasa mo iting makasulat at asabi mo kanako, ing kabaldugana, mipaimalanan kang purpura, misulod jakeka ing gintong kwintas ning dangalan, king batal mo, at maging katluka karing ating upaya ning kayarian. Nga nang mekibat Daniel, eyo na ako dirinan nanuman, ibiyeyo na mo kingaliwa, basan ke, makamalayari, para ke kayo iting makasulat kim pader, at sabihan ko ke kayo ing kabaldugana. Di napat kang laban king ginuning banwa, at dela mula ketering kopa, at lulanan ibat king keyang templo. Ika ding mga rangal mong tawan, ding ke kayong asawa, at ding babayin ke kayong kasese, ginamit yula king pamaninom yung alak, at pinuri yula ring Diyos-Diyosan, amega waking ginto, pilak, tangsu, bakal, dutong at batu, ding Diyos-Diyosan, makaramdam ampon alang balo nanuman. Dapat MP parangalan ing Diyos sa tatalan king biyemo at mumugit king sablang daraptan mo. Iti ing sangkan nung bakit tinubod nening Diyos ing gamat banisulat nala reting amano kim pader. Iti ing misulat mene, tekel, ufarsin, at iti ing kabaldugan ning mene, binilang nalaning Diyos dingaldoning ke kang kayaryan at dininananeng kawakasan. Ing tekel, may timbang ka king timbangan at may yakit king kulang ka king timbang. Ufarsin, may ngapit-napit naya ing ke kang kayaryan at miyabyeya karing tao Media at Persia. Ing amano ning genom. Salamat, King Diyos. Dalit apakibat, paligayan yet parangalan, manggaman kapilan. Paligayan yet parangalan, manggaman kapilan. Aldo at bulan, puriyan niya ing geno, puriyan yet parangalan, ang gaking alanangga. Paligayan yet parangalan, manggaman kapilan. Ikong batuin ning banwa, puriyan niya ing geno, puriyan yet parangalan, ang gaking alanangga. Paligayan yet parangalan, manggaman kapilan. Uran at ambon, puriyan niya ing geno, puriyan yet parangalan, ang gaking alanangga. Paligayan yet parangalan, manggaman kapilan. Ikong sablang angin amasikan, puriyan niya ing geno, puriyan yet parangalan, ang gaking alanangga. Paligayan yet parangalan, manggaman kapilan. Api at pali, puriyan niya ing geno, puriyan yet parangalan, ang gaking alanangga.
Paligayan yet parangalan, manggaman kapilan. Dimlo at pali, puryanyeng ginu. Puryanyet parangalan, ang gaking alananga. Paligayan yet parangalan, manggaman kapilan. Parangalan tayo puwing mayap abalita. Magsadya kayo, manalangin na lang patugot, ban maging karapat dapat kayong makayarap king anak ning tao. Ing ginu manatili kay kayo, At keka antimurin. pamamasa king maya pabalita agpang kang San Lucas. Ligaya keka o Ginoo. I Jesus nga nakaringkay ang alagad, pandaka-panda kayo at ligaligan, idalara kayo karing sinagoga, ban litisan at ipasukol. King uli ko, yarap na kayo karing ari at karing gobernador. Itiyay maging masanting yung pamikatagon, ban mo niya patutu tungkol kanako. Ipanatag yung lubyo, eko pa'y balisa nung makanano yung ipagdepensa ing kekong sarili. Uling ako, di nanda kayong kabyasnan at amanong naag yung labanan o tutulan ning ninuman, karing kekong kasalang. Hagyang ding pengariyo, kapatad, kamag-anak at kakaluguran, ipanganyayara kayo at ipapatera kayo ding mapilan ke kayo. Pikasaman da kayo uliku, dapot metong manking buwakyo, alang mabating. Magpakatatag kayo, uling king kekong kapibabatan, karinyo kamtan, ing kaligtasan. Pakabalan kong kapatad, ing mayap ng balita ning kekatabong kaligtasan. Kapurian keka o Kristo. Maya pabengi po, kekongan. Happy Valentine's. Ay, ali pala. At ako pong kaswelong may nakituling me, kisan metong tamungan halos, keni pong pamakiyabe at pamakiyagum, karing mabilog a Santa Iglesia. Alex, ya kapalulok-lok. Burik sana pakit mo lang ng makananula din kay katamong sisimba. Ayan, pwede ya kanta? Makibat. Palto mo naman rugo. Yan. Ayan, mag-smile kayo. Lunto kayo. O yan, po. O rendeng kay katasisimba. Gumulot lang rin makakay. Yan. Bako mag-hello. Yan. O, reta naman ka nung bandaketa. Unfair, ngara. Reta naman bandaketa. O yan. Makamalutuyangan po ing mabilog a parokyana ning mayap a pastol. Uli na po ning pamakisan metong tamo king mabilog a simbahang katolika para karen pong kapatad tamo muna, deng malulupig, den pong persecuted nga tamo, den pong oppressed, den naman pong mayayalipit ni po, at kaybat
den nga manwan tamong the Christians in need, den Kristiyanong mangailangan. Balwan nyo po, magumpisang in-announce tayo last Sunday ini, magumpisa ko na yung pigugunaman. At metong po keng pamigunam ko, yapin itang, ba't bala mo ing pisamban, ing Santa Iglesia, kakambal na ing persecution. Ne po, apansinan nyo, since the time of Jesus, who himself was persecuted, Petera, ay alang kalunus-lunus, at kay bat denggan tinuki, maging kareng alagad, at kareng tinuking lahi na, ning pisamban katolika, may nga persecute ngan, may nga lupig ngan, may nga yalipit ngan, ay gana-gana. Napin nga ko sarili ko, kaya pwedeng ating kayang period in history na mituknang ing persecution. Medyo lawen-lawen ke balamu, still atin pamuring ditak-ditak. Balamu po ang tiya kanine, ng anak tamo, nakatakahilig ngayon nila, anak makay nga kakit, potang benging makanyan, salikutan. Ne po. May kipagsalikutan kayo naman. Ayan. Yan po nga na ako, ay kabyas ng kupusali ko, te pa po makanyang katabahin, paring mataba kanita. Ating ko nga tatanda na misan nung yak magkamali brown out ito, linwal kami at kay bat may miyalong kereng kakyalong ko. Sige salikutan, ikit kepo yung drum, makabaliktad, ne po. Bagya-bagya king inangat, tsaka ako po linob king drum. Nung anam kepong mamyalong intaya, ikwanan o pureng apat. Yako na mo yung pantunana, sinawa ne pong manintun. Pinandit, ating menginis panas kako. Metong yamo, tiris keng makay, meteka ngako. Pinandit, adwana la, ngako. Pinandit, panamdaman ko, tren na la, lalakad na la, keng kanakong bitis. Papuntahan na po keng kakusingit ne po. At kay ba't magumpisa nung mamanginis, ko na puwapi ba't, kinulahit ko, aray! Nga ako sa kileko, ing drum ne po, nga na po nin tatayakan ako, pakbong may, nga na ka na ako. Tsaka isa sa likod, nano'y kukulahit ko, time first, nga ako, time first, sagli mo, time out, nga ako kaya, nan time out, mintaya po kitang base, save, nga na, tayaka, nga na. Kaya ba mo may nga kinis-kinis gana-gana, taya ka pa, ne po. Kaluguran kong kapatid, may nga rin mo siguro nga ti kanining kabilyana ning simbahang katolika. Yan na kaya pwedeng sabihan, time first, nga na, saguli mo, wala na pa mo, nga na. Kasi every time, balang panahon at nga kikilalang Kristiyanong may lupig keng makanyang lugar. Kristiyano ang may yalipusta ketang meto nga lugar anti kanini. Den dugong kapatid tamong iba't pamo king gera, ne po, akit tamo nung makanano lang misalba, meto mo'y karelang sasabyan, mga di, diyan nga tsula kanu kareng dag, nangaus kareta, reta pong bastay, tapong pisa sa likutan da, at nga tsuno ka rin, yung rosaryo, yung panalangin, yung alang patana, tapa mga di, yamong gewara. Kaluguran kong kapatid, kalpamuring magkakasakit, ang mga ilangan saup, ne po, na pinita mo agad dugo, magmakibat tamo king malati tamong pamamaralan. Anywhere nga tamo, maging king sarili tamong bansa, neng kay kabud na mo atin datang kalamidad. Mialbugan la rin ng kapatid tamong makanining katolikong Kristiyano. So pantala rugo, manyawad tamo ng kaing second collection, magka-fundraising tamo para karela, uling balo tamo na itamongan, we are all one. Metong tamo mo na ing sakit na ning kalingkingan nga napin, sakit nening mabilog, akatawan, itamongan panamdaman tamo mo naman ita. Itamo mismo, kareng sarili tang biye, kareng familia tamo, kareng pibale-bale tamo. Po hapansinan ning kay makanyan mo naman. Alang patugot, kay ba't ning metong nga problema, metong na naman pang problema. Kasala-salesya na panini, ang kaya tina naman datang pa. Nang kaipin, may pa manasa salese, may pa manasa solusyonan, at tina naman datang pa, ne po. Pero yung importante, Kenny, nga napin, kahit nahihirapan, hindi
susuko. Yang magkasakit ka, eka, sumuko. Ang yang may babayatnan ka, eme itabili. Ulingoy ning sasabyana naman ning Ginoo kay ebanghelyo nga na dapat magpakatatag kayo uling king kekong kapibabatan karinyo kamtan ing kaligtasan. Kaluguran kong kapatad, etamo mitatakutan kareti nga kupin ke kayo, itamo neng kay compare our sacrifices to the sacrifices of other people, lalo na rin makalawt ke katamo, lalo na karetang at kareng masanting apamananggap kareng Kristiyano, kareng Katoliko, mas makaigit tana, makaswelo tana, nepo, uling metong man, karening ke katang kapatadareni, amanamdaman, panamdamanan ning mabilog a Santa Iglesia. Eko po balo nung atatandanan niya po itang minsan kinwento ko, itang bubwit. Uy, balo niya pa bubwit, ketang farm. Tatandanan niya pa, liyo na yata ibubwit, metong yapukan nung kay farm, amaragul ating makibandi, metong yang makidad na, tatinyang anak, tatinyang asawa, at misan, imbubwit, menakit ya pong ubingan. Menakit yung ubingan, nepo, ubingan. Yang nga na nimbubwit, pintala nepo, ing mumunan diling kayabi na king farm, manok ya. Bakbakakak nga na. Kay ba't nga na nimbubwit, ay manok, ka na. Ating ubingan nga na. Nampekibat na ning manok. O nang pakyalam ko nga na, bakbakakak nga na. Sula po ako mo nga na, inanakwa, tagal ni gubingan na yan nga na. O, layang pakyalam, ing manok, nepo. Tutuki, pintalana, ing babi. O, baka lawe ko nga kako. Ing babi, ang pintalana, oy, babi, nga na. Ating ubingan nga na, may kibat yung babi, oink, nga na. O, nang pakyalam ko ken nga na. Mi akay mo rin kukul ko nga rene nga na sungikit kayan nga mo sa akin kay buntok tsaka kay tirisan nga na o nang panama nakako nga na. Makanyan nga na. Meko yung bubwit pa si bayo. Mintane naman po kay baka. Hoy baka nga na. At igubingan nga na kening farm. Nampekibat na po ning baka. O gini nga na. Sungikit kayan daganang ke nga na. Tayo mapisak nga na. Mga lasi-lasiya pa yan nga na. Makanyan nga na. Brisab yan, in short, ala pong may kiramdam kang bubwit, tuling eno mang kanu, apektado ka dita. At metong mo'y sinabi na kaya, nung ating may takutan keni ka, ay paluputan na ka dito, kaya tuktukan na ka, mamisang ka mo, nga na kaya. Isa na yaldo, atin pong may tuktok keng ubingan. Nining may tuktok? Ay rebalo. Pa din damin So, ating may tuktok kay ngubingan, balo yung punong ning may tuktok. Ing makibandi king farm, ing matwa. Anya, pinanyang may tuktok ya, grabe ya pala ing venom, naning venom. Kamandag, nanining ubingan ay nine po na kailangan na pang may ospital. Pilanyang aldo ka rin king ospital at kay bate makapangan. Mi kakununay ning asawa, Diyos ko nga na, 4-5 na kangaldokin, yala kang kakanan, nung mo yung swero mo nga na, mga nakaman, nanwarin burimong kanan nga na, bisa akong lelot manok nga na. Balo yun na yung burin sabihan. Imanok, sa kare po ilelot, o itame lelot yung manok na po, penga na, hening makibandi. Pinandit, oras pala ning karelang pamag-aral din ning anak, enrollment, o ning ay makapag-obra, ining matwa. Yan ang sinabi na nining babae, darling nga na kining matwa lalaki, kabisa, pisalite yung babi, nga na. O ita, pisalire yung babi, may 4 kilo ya, yung babi, may teyahan naman. Bandang tauli, lumwal na kayong ospital, maraguling bill. At alalang pera, o balo yun ay malyari kanyan. Nino pong misali? Ing baka, o ita, ya pong mesali at saka repu apalwal ing matwa king ospital. Balak sa ngila apektado. Balak sa ngalalang katakutan. Nepo.
Hanapin ng istorya, hanan ng bubwit, sinabi ko naman karela ating ubingan. Ale? Nang kahi po makanyanya naman ng biye kasalpantayanan tamo. Balata mo apektado, karetang malilyari ka rin. Balata mo apektado, karetang pangalupig, malilyari keta. Balata mo retang mayalipusta keta, latang pakyalam karela. But we are just one. Metong tamo mo. Nga pinitang kasebyan kayong kapampangan tang sakit ning kalingkingan, panamdaman na ning mabilog, akatawan nepo. Makanya naman ning pisamban, we are the mystical body of Christ. Itamo yung katawa ng Kristo. Napotang ating manamdaman kaniti, itamongan apektado tamo. Anya pinining kapag masusya na ning Red Wednesday, kaluguran kong kapatad, may atong yang pamakyagum karela. Well, king panalangin at king pamigunam, kaya betala, kasan metong tala. Anya po agkatanda kayo, hindi ta kakatahimikan, kaya katamo lang ipanalangin pansarili. Then pong kaya kayong kakilala, kamag-anak siguro, pati na eta kakilala, ang makaranas, pangalupig, pangayalipit, pamangailangan, mabilugayato, akayabe tamo king mistikong katawan ng Kristo. Ing sablaming panalangin na duwan mi kapamilata ng Kristong ginumi. Kapatad, manalangin tang taimtim baning Diyos itugtog na kayang kanwanan, king Santa Iglesia at king kekatang bansa. Nga tangan pong manalangin, ginu panwanan me ing kekang balayan. Ginu, panwanan me ing kekang balayan. Para king meto iglesia ng Diyos, agad niya sanang adala, king marayong aslagan, ing mensahe ng kalayan at kaligtasang Kristo, ipanalangin ta, king Gino. Ginu, panwanan me ing kekang balayan. Para ka ring pamuntok tamo, king kasalpantayanan, pepalablaban ng Espiritu ng Diyos, ipakit da sa katamo, nung kanatang asane, ing katarungan panlipunan, ing tunay lugod Kristiyano, ipanalangin ta, king Gino. Ginu, panwanan me ing kekang balayan. Para ka rin pamuntok tamong pambansa, ilasana, kalupa rin pambansa tang bayani, makasadya lang idawon da ing karelang biye, para king kalayan ning karelang sasakupan, ipanalangin ta, king Gino. Ginu, panwanan me ing kekang balayan. Para kekatangan makatipon keti, at alastas-tasana, kinging katimawan, datang kapamilatan namo, ning pamagmalasakit ng ikatang pamuntok politikal. Nune, munang daily, ibat ka rin kikatang sarili, kapamilataning pamirakita, karing alwa, king sablang mayap, ipanalangin ta, king Gino. Ginu, panwanan me ing kekang balayan. Tanggapan na sana yung Diyos, ing pasalamatan tamongan, at ilino sana, king kairayan ng maligaya, ring kapatad taong mayaw na biye, ipanalangin tala, king Gino. Ginu, panwanan me ing kekang balayan. Ngeni, adwan tamo po, ing salitang kapagnasan. Hoy pangatsubanwa, balikdan meng mitmong lugod at pakalulu, ining kekeng bansa, ay naus mo king kasalpantayanan Kristiyano. Ipanwalo mo kami king sablang panganib, palulutan mo kami king kekeng kasalpantayanan at mitatambayan at alakad miya ing kekeng bansa, king katuliran, lugod at kapayapan. Itingan po adwan mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen.
Manalangin kayo kapatad, bandeting kakatamong daon matanggapla arapaning Diyos, ipang mayupayang tutu. Tanggapan na saning Ginu, iting daon karinggamat mo, king kapuri at kaligaya ning kayang lagyu, king kakatamoy kasaplala ting mabilog ng Santa Iglesia. Manalangin tamo, hoy pamimiglalang mananunasan ng tinape at alak kay pagkalub mo, para king kabiyayan mi maging sakramento niya naman, ning kekeng biye alananga. Itingan po adwan mi king kapamilatan ng Kristong Ginumi. Amen. Ing Ginu manatili ke kayo. At keka antimurin. Yat nayo rempu suyo. Makayat nano king Ginu. Pasalamatan tayong Ginu a Diyos tamo. Iti karapat dapat at matulid. Tunepin karapat dapat at matulid ing pasalamatan dakang parati at numan karinoy pa, Diyos kingalananggat lubos mayupaya. Kapamilatan ng Jesucristong Ginumi, iyaing kekangamano aking kapamilatan na lelangan ming metoyato, iyaing talapangabos sa tinubod mo banikabos na kami. Inyasat kapamilataning banal na Espiritu mi katawan niyang tao at mi bait king Birhen Maria. Ti paraning banal mong kaburian banitalakad ning metong abalen mabalayan para keka. Inagpano ring gamat na king krus, bansintanganing kamatayan at ibulalag na ing pamanyubling miye. Ulinita, kambering sablang koro ring anghel karin banwa, daralit ming kekang ligaya. Layon makyabe kami, kingalang tuknang dang pamamye kapurian keka, niyang amingan manalangin. Mitmuyeng banwa, mipnuyeng yatu, king kekang ligaya. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Wan yaing daratang, king lagyuning Ginu. Wan yaing daratang, king lagyuning Ginu. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Tunay kapin banal o ginusibol na kaning sablang kabanalan, hulinita pagparalampumi, pabanalan mo sa retingayin king ambun ning Espiritu mo, ban parake kami, malyari lang katawan at daya ning ginuming Yesu Kristo. Inyang mi pagtaksilan niya't manyaman king lubnang tinggap, ing pamaylasa, kinwaning tinape, at kabang pasalamata nakapirason at binyene karingkeyang disipulos nga na, tanggapan niya iti ikongan at kananye, iting kanakong katawan, hamidaon para kekay. Makanyan mo naman kay batdang minapon,
kinwaning kalis. At kabang pasalamatan na kang pasibayo, binyene karingkeyang alagad nga na, kuananye at minum kayo kaniti ikayungan. Huling iting kalis ning kanakong daya, ning bayo talananggang tipan, amibubu para kekayot para karing dakal, para king kapatawaran, ding kasalanan. Daptan nyo iti, anting kapigaganakan kanako. Misteryo ning kasalpantayanan. Kamatayan mo, O Ginoo, kay kami ang gaganakan, pangasubli mong mebye, kay kami ang pagmasusyan, maligayang pamagbalik mo, kay kami ang panenayon. Amen, Amen, Amen. Iniang ening gaganakan mi, ing kamatayan at pangasubli ng miye, daraon miya keka, O Ginoo, ing tinape ning biye ting kalis ning kaligtasan. Layon da kang pasalamatan, uling tinuring mo kaming karapat dapat talakadarapan mo at sumuyo keka. At mapakumbabaming pagamwa mo, kingi kaming ang makirake, king katawan at daya ng Kristo, tipuna na kaming anting metong ning Espiritu Santo. Ganakan me, O Ginoo, ing Santa Iglesia mong makalaganap, king mabilugayato, baniganap me king lugod. Muna, kambening ke kaming Papay Francisco, Florentino ing kekeng Orsobispo, Pasyano ing Obispo Emerito, ding sablang pari at diakono. Ganakan mula naman ding kapatad ming metudtud na kambening kapanayan ing pangasubling mie, at ding sablang meyango na bie amen nalig king kekang pakalulu. Tanggapan mo sana king maslag mong arapan. Pagamwa mo mi, pakaluluan mo kamingan. Ban maging karapat dapat kaming maging karake king biela nangga, kambening Nuana Virgen Maria induning Dios, kambenang San Jose, ing mal ng esposo, ring Nuana Apostoles at ding sablang santos, ame matula keka king kekabaning panahon. Layon puryan dakat paligayan, king kapamilatanang Yesu Kristong anak mo. King kapamilatana, kambena at keya, O Diyos, sipang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, kay kaing sablang dangalan at ligaya, manggaman king alanangga. King mit mong kapanaligan at lugod king ipa, mausta mo king panalangin tiruna ning Ginoo. Itangan po, ipami at subanwa
mi samba niya ing lagyu mo. Datanging kayarian mo, mi pamintuan ing loob mo, ket isulip antibanwa, mi pamintuan ing loob mo, ing kakanan mi King Aldo, ibiemu ke kami King Aldo ngeni, ampuni patawad-Mu ke kami, ding salami ke ka, anting pamamatawad mi, karing mi kasala ke kami, mga emuke paisaul king tukso, nunay kabusking marok. Ikabus mo kami o Ginoo king sablang marok, malugod mong ipagkalubing kapayapan king panahon mi, ban king saup ning kekang pakalulu, parati kaming manatiling ligtas king kasalanan, at mipamingwa king sablang kaligaligan. Kabang paninayan miyeng wala paninasan, at panyatang ng Yesu Kristong ke kaming talapangabos. Uling ke kaying kayarian, ating kayupayan, ating ligaya, manggaman king alananga. O ginuming Yesu Kristo, sinabi ka rin ke kang apostoles, at ngeni sasabihan mo ke kami, ing kapayapan lalakwan ko ke kayo, ing kapayapan ko babiye ko ke kayo. Emo sana babalikdan din ke kaming kasalanan, nunelawan mo ing kasalpantayanan, ing ke kang iglesia, adagpang king ke kang kaburian, mayapan mo'y mikakapayapan at pamisan metong iya, ikang mabibiyet magari manggaman king alananga. Amen. Ing kapayapan ing Ginoo manatili sa kapilanman ke kayo. At kekan tingurin. Ipakit tapoy mikakametong tamo king kapayapan. Kapayapan po ke kongan.
Nyo'y kordero ning Dios, nyo'y milalako king kasalanan ning yatu, nuan laring mayaws king apuna ning kordero. Ginu, yak matampang tanggap kay ka, dapat igkas mi nga mano mo, kumayap na ako. King katawan at daya ng Kristo, ingata nakatasa ti sadsad, hangga king biyela na. Amen.
Manal. Dapat ning espiritual apamakinabang. O Jesus ko, sa salpantayanan ko, ikingatyo ko, king kabanal-banalan na sakramento. Kaluguran da ka, may git king sablang bagay, at pagnasan ko ing tanggapan da ka. Dapat pauli ning ngening pinandit, era kaatanggap king sakramento, umeka mo man espiritual kening puso ko. Kakaulan da ka, bala mo mawari, at yuka ka rin, at pakisan metong keng lubusan ing sarili ko keka, emo sana pa intulot kapilan man, ing mikawani ko keka. Amen. Manalangin tamo. Hoy paming malugod, pagkaluban mo king dake, king metong nga tinapi at king metong nga kalis, sopan mo kay sanang miyatad king kaligtasan mo tula, king mabilog ayato. Itingan po adwan mi, king kapamilatan ng Kristong genumi. Amen. Ken pong Biyernes, first Friday na, nyapin po abakya, ing misa tamo, magmula tamo ng alas 6, ken pong oras santang panimunanda, ring apostolado ning panalangin, at kay bat po tukyane ning misa. Makanyan mo naman po yung Sabado, at intapong misang abak, alas 7 ning abak, panimunanda naman po ring Legion of Mary 1 and 2. Ini po ing kikatamong bulan-bulan na Healing Mass king first Saturday. At pasalamat ko po karing seblang pesitagon kaniting kabengyan para po king pamagmasusi king Red Wednesday, pamakyagom ning kikatang mabilog a parokya king mabilog ayato para karing kikatang kapatad a Kristiyanong mayayalipit, mayalipusta at mangailangan. Ing Ginoo manatili kay kayo. At kekan timurin. Bendisyonan na kayo ning Dios sa mayupayang tutukang bering kekong familia, kilagyo ning iba, poning anak, kamponing Espiritu Santo. Amen. Ing misa mi daune, umetana, king kapayapan. Salamat, King Diyos. Maya pabengi po kekongan.